Benarkah mesin 3D printing akan menggantikan manusia? Katanya, mesin 3D printing akan menggantikan manusia dalam dunia produksi. Teknologi semakin maju, tidak sedikit yang khawatir jika mesin akan mengambil peran manusia. 3D printing akan tetap membutuhkan peran manusia dari desain 3D hingga kualitas akhir. Teknologi 3D hadir untuk memperkuat kreativitas manusia dengan hasil yang lebih efisien. Dengan teknologi 3D print, manusia bisa lebih kreatif, inovatif, dan produktif. Ingin tahu bagaimana teknologi 3D printing bisa bantu bisnis atau ide kamu? Hubungi kami sekarang.